Botak! Botak, botak! Susu. Dia pake sepatu, eh. Botak, botak, botak. Botak, botak. Ludo, ludo, ludo. Ega, terima kasih lai. Itu rumah datang jam 9. Di bawah tuh. Bagus sih. Silang. Free. Ini tetanus obat. Obat, obat, obat. Seng ada. Seng kira siapa? Tarik napas aja. Bilang tuh ya, bilang tuh ya. Bilang tuh ya. Masih tunggu hari Sabtu. Dia jam Kalo beta bikin sini. Hah? Beta bikin sini. Wih! Terlambat, terlambat, terlambat. Tidak ekstra jus. Bagus. Botak. Hidup, hidup Om Botak. Om Botak, Pak. Dua. Bagus sih. Wih. Oh, saya habis. Habis. Ya Allah. Sana kiper gawang. Ah, itu lewat. Beda lagi. Ah, bagus. Ayo, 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 ancang. Tadi pagi rata. Laut, laut, laut. Karena itu bodoh, kan. Kurang istirahat. Ludo, Sal, Ludo, Ludo, Ludo. Jaga. Masih lanjut. Woi! Koper, masuk koper. Silang. Coba. Masuk gawang situ. Nah. Lawan. Masih Onco. DJ. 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 Kalau cuma sih. Demikian pertandingan babak pertama dengan skor sementara 0-0.